Psalms number 106. Ipuroibu thagatlu, ipuroibu thagatsi, maramdi ibungo mahak yamna fai. Ibungo mahakki nungsiba matam laiba kibikta lengdana lay. Ipuroigi akanba thabaksing kanana lauthokpa ngamgani, natraga ibungo mahakki thagatpa mapung fana kana lauthokpa ngamgani. Asumba thabak tauba, asumba yengduna thabak tauba makoi yaifare. Ipuroi ibungo nahangna nahakki mida minungsi utpada aibu ningsingbiyu. Ibungo nahangna makoibu kanbiba matamda aigi iteng pangba lakpiyu. Aduga ibungona khandoklaba mina saukhatpada aisu haraujage. Ibungo nahakki laingaki haraubada aisu haraujage. Amasung ibungo nahakki nasa nasusingna thagatpada aisu saruk yazage. Aikoi ayon aran tauroi, aikogi ipa ipusingna taukibagum. Aikoi aranba tauroi amasung fataba ama oina tauki. Aikoigi ipa ipusingna Egypta leitringai ibungo nahakna taukiba achauba thabaksing adugi maramda makoi wakhal tauki. Ibungo nahakki masing yamlaba minungsi makoina uba ningsingde adubu angangba changjorenda makoi haiba iduna mayokta lepki. Adum oinamak ibungo mahakki akanba pangal khanghanaba ibungo mahakki minggi maramna makoibu ibungo mahakna kanbikhi. Ibungo mahakna angangba changjourenbu chaikhi aduga madu kangkhi. Ibungo mahakna makoibu laikangla fauduna purakhi. Makoibu yaithiba mahakki makhuttagi mahakna makoibu kanbire. Yengnabasinggi khuttagi makoibu handokpire. Isingna makoigi ayon aransing kuptuna thamki makoi amatta kanba ngamloi. Aduga makoina ibungo mahakki wasaksing thajaki amasung ibungo mahakki thagat eshei sakhi. Toigumasung ibungo mahakna taukibasing adu makoina ngaihakki manungda kauthokhi amasung ibungo mahakki thaurang pangthoknaba ngaiba ngamde. Laikanglada makoi masagi apamba phangnaba honaki lambi lamhangda makoina mapu ibungobu changyeng tauki. Aduna makoina nijaba pumnamak ibungo mahakna pikhi. Toigumasung makoigi marakta laichat thokhanki. Makoina lamhangda punna lairingaida ipuroina khandoklaba Mosesbu amasung Aaronbu kalakhi. Malay machin kathoktuna dathanbu pumna yotkhi. Maduna Abiramga loinabasing phumki. Makoigi tung inbasinggi marakta maina tumna sakhi. Maijau amana phattaba mi tumna manghankhi. Horap mathakta sanagi san ama makoina saki amasung yona saba mami ama latkhi. Matik mangana thalaba mapu ibungobu napi saba sangi asaba mami amaga makoina sinakhi. Egypta achauba thabak tawbikhiba makoibu kanbiba mapu ibungobu makoina kauthokhi. Hamgi leibakta angakpa thabak tawkhiba amasung angangba changjorenda achauba thabak tawkhiba mapu ibungobu. Ibungo mahakna hairami mahakna makoibu tumna manghangani. Ising marakki ahangbada ibungo mahakki asaubana tumna manghandanaba. Aduga makoina ningthijaraba lam adu langsekhi. Ibungo mahakki wasak makoina thajakhide. Makoina leiriba phina saba sangda makoi murum sonkhi amasung ipuroigil haiba inkide. Aduna ibungo mahakna makoida khut thangatuna wasakhi. Madudi ibungo mahakna makoibu lambi lamhangda tuhangani. Makoigi macha machu sing leipak singgi marakta tuhangani. Makoi piolgi balga loinana potpu punna puminai. Amasung thawai pandaba laisingda katluraba irat pot chai. Makoina fattaba tawduna ipuroibu sawhalli. Amasung makoigi marakta laichat thokhalli. Tawigumasung phini hasana haugattuna thingnaba honaki aduga laichat hanthaki. Asina mahakpu yairon chenba oina loiba naidraba miron singda yairon chenba oina masing thaki. Merivagi leibang manakta makoina ipuroibu sawhanki amasung makoigi maramna Mosesta awaba purakhi. Maramdi makoina mapu ibungogi thawaigi mayokta leptuna haiba inkide.
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯖꯦꯁꯀꯤ ꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒ ꯇꯣꯠꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯏꯔꯥꯠꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯀꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯏ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏ ꯃꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯅꯥꯟꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥ ꯐꯝꯂꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯇꯨꯀꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯈꯤꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯌꯣꯟ ꯑꯔꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯡꯗ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏ, ꯏꯖꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯣꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯁꯅꯨ, ꯑꯥꯃꯦꯟ꯫